Ia, viia le Atua i lenei itula o le afiafi. Atua o lo matou Tama, ae matou te le i faia o se galuega pe tautala foi i lau Afioga, le Alii e lo matou Atua, e muamua lava ona matou agai atu i lau Afio, momoli atu se faafetai, o se faamalo, o se faamanu ma se faaneetaga i lau Afio, ona o lau tausiga ma lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola, ua mafai ai ona matou aulia mai lenei itula afiafi i lou alofa ma lou agalelei. Ia, foi atu le viiga ma mea uma i lau afio. Tama, lenei itula ua ou sauni, ia, ou te tautalagia lau upu i lenei afiafi, momoli foi lou finagalo ma lau feau i ai o finagalo ma loto o lou nuu ma ou tagata aemaise lau Ekalesia paia i le afiafi lenei, Tama. Ia, e muamua lava ona ou faapea atu, Agaga Paia, afio maia oe, e te fetalai e molioo lau upu i le afiafi lenei ai o finagalo ma loto. Ia o lou nuu aemaise o lau Ekalesia paia, lau faauuga Tama, ia liligi mai lau faauuga, le faauuga lea e gausia ai ama uma, ae le gata i lea, le faauuga lea e sola ai le o lo o leaga. Ia le gata i lea e faapena ona ufiufi ai le tagata i lalo ifo i le tafue o lou sa taulu. Ia e fetalai oe e molioo lau upu ma lau savali i le afiafi lenei. Amataina e lau afio lenei faasoa a maea, ia ou faapea ifo lava, o au o le auauna e le aoga. A ia matua viia oe nei ma aso uma, e oo atu i le faavavau e faavavau e faavavau lava, i lou suafa paia, le suafa mamalu, le suafa silisili ese, e maualuga, e lautele, e loloto, le suafa o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua nei itula o le aso, ia o le manaia nei o le manava o galuega, ia e pei ona masani ai ia i afiafi taitasi. Ia e faatalofa atu ai la i le paia ma le mamalu o le faasausauga a Samoa nei itula o le aso, ia malo le onosai, malo le tapuai, malo le faapalepale, ia foi i feau ma galuega o lenei aso, ia foi atu pea le viiga i le Atua. Toe faatalofa atu ia i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona faafailele malu, ia e le gata i totonu o Aotearoa nei, ia ae faapea tuluiga uma o lenei lalolagi. O fea se tafa o le lalolagi nei o e maua mai lenei polokalame ma lenei faasalalauga ma lenei foi alaleo ma lenei auaunaga, ia e faatalofa aloaia atu ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua, ia i lenei itula o le aso. Ia malo soifua manuia, malo le faatoatoa ia i le galuega a le Atua. Ia ae le gata foi lea o le tino o Keriso, le au paia, le au pele, le au faatuatua uma, uso ma tuafafine i le Alii, ia toe faatalofa atu ia i lenei itula o le afiafi, aemaise foi ia uo ma paaga ma aiga, ia ma i latou o fiafia pea, ia e mulimulitaia pea ia lenei polokalame, ia aemaise foi ia polokalame a lenei alaleo i aso taitasi. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Ia ae tatou te le i agai atu la i le tatou mataupu ma le tatou polokalame i le afiafi lenei, ia e fia toe momoli lava se faatalofa ia ma se agaga faafetai i tatou sponsors, ia na ua tou tagai ane i luga o le tatou screen, ia na ua i ai ia igoa o sponsors uma a le Global, ia i kamupani ma pisinisi foi a alo ma tamalii o si o tatou atunuu, ia e le gata foi i lea, ia o ekalesia taitasi, aemaise o auauna a le Atua ma o latou faletua, o i latou o lo o faapena ona tuutuu mai foi ia le aao e fia fesoasoani e faapena ona lagolago ai lenei alaleo ma lenei alaata ma lenei ministry, ia ua lava le talaiina ma le faalauteleina o le Malo o le Atua, ia i le lalolagi o lo outou afifio ai, ia mo tatou nonofo ai. Ia, e i ai le manatu ma le talitonuga ae le i amataina le tatou faitauga-tusi, ia e talitonu ia o le tele o galuega lea ua manava i le taimi lenei, i latou lea sa ususeu i le taeao i feau ma galuega, E i ai le manatu, ia lea ua manava le tele o galuega, ia ma agai atu foi ia tamalii, o alo ma tama fanau o si o tatou atunuu i maota ma lao, ina ua faaiu ma le manuia ia feau ma galuega o lenei aso. Ia tautuana ma oe lou saogalemu i luga o le ala, faifaimalie lou sa, e le i taitai o se taimi e te taunuu atu lava, ia la ua uma ona kuka manogi mai e le tina o le aiga ia se taumafataga, ia e tali ai lau sua i lenei afiafi. Ia e le gata foi i lea, ia e i ai nisi o lea ua agai atu i totonu o fale faigaluega, e i ai nisi la ua amata i le taimi nei, e i ai foi nisi faatoa amata faafiafi po o le 4, 5, 6. Ia o le fautuaga masani a le Global, ia i afiafi taitasi mo le mamalu o si o tatou atunuu e agai atu i fale faigaluega, ia tautuana ma oe lou saogalemu. Faifaimalie lou sa, aua e lelei ona e tuai ae taunuu ma le saogalemu, ae leaga ona e faavavevave ma e natinati, ae te i ua tulai mai ai se faaletonu po o se faalavelave ia te oe i luga o le ala. Ia i lenei itula o le aso, ia faifaimalie lou sa, faataatia atu ia fautuaga lava nei, ia mo le saogalemu, ia o lo outou soifua, ia ma so tatou ola. Ia e le gata foi i lea, nisi o nai matua o lea i luga o le ala i lenei itula, aua le amia foi o alo ma fanau mai aoga, ia o le fautuaga lava e tasi, tautuana ma oe lou saogalemu i luga o le ala, ia vaavaai faalelei ia, ia ou alo, te i ua galo se isi tamaitiiti i o i le faleaoga, vaai po o atoa, ia e le gata foi i lea, ia vaai o latou fusipau ae tou te le i taliu i maota ma laoa i lenei afiafi, ia faanofo lelei i lalo tamaiti ma tulaga uma faapena, ia ua lava le saogalemu, aua le alu le taavale ae feoi tamaiti e le o faia ni o latou fusipau. Se i ua maua oe e le leoleo, ia ona afaina lea, ia ma tele foi nisi kupe e alu ai i le tau totogiina o sala. Ae le gata i lea, ia o le seia ai foi o lou laisene pe afai ua maua soo oe, ia o e faatamala faapena i luga o le auala, aua o tatou pe na o le 10 ea demerit points, a, le uiga a uma points na o faapena, ia o lona uiga o le a O le isi sikepu e oo i ai ia oe, o le seia lea o lou laisene po o le 3 masina, a, ia a o le aoga o nei fautuaga, faataatia atu i ou tafatafa, tautuana ma oe lou saogalemu. Ia e le gata o le saogalemu foi o lau susuga ia mou alo, ia a o le saogalemu o le isi ou uso lea e te le masani ai, lea e te i luga o le, o le, o le ala i le taimi e tasi. Ia o se fautuaga lena e faataatia atu i ou tafatafa i lenei itula o le aso, ia a o e agai atu i galuega, a o e amia tamaiti, ae le gata foi i lea, ia lea ua e agai atu maota ma lau ua manava feau ma galuega o lenei aso. Ia malo le, le onosai, malo le faatoatoa i feau ma galuega o lenei aso. E i ai le manatu, o le a tatou agai sao loa i le tatou faasoa i lenei afiafi. O le a maua se tatou faasoa i le Mataio le 11, o lona fuaiupu e 28, 29, ia ma le fuaiupu e 30. O veses la ia e tolu, o lea ou te fia tautala i ai i le afiafi lenei. E i ai le manatu, o lo o i ai se feau, o lo o i ai se faamanatu, o lo o i ai ni fautuaga, ia, mo tatou uma i totonu o veses ia, ia i le afiafi lenei. O lea la o le a ou faitauina atu ia veses ia e tolu, ia ona amata atu ai loa lea o le tatou faamalosi i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. Mataio e 2, 11, Mataio 11, fuaiupu e 28, 29, 30. Ia outou o mai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o a'u foi e malōlō ai outou. Ia outou amoina la'u amo, ma ia outou faaoao ia te a'u, auā o a'u le agamalū ma le loto maualalo. Ona maua lea e outou o le malologa mo outou agaga, auā e avegofie la'u amo, o la'u avega foi e māmā ia. Ia, Samoa, lea ua e faalogologo i ai i le afiafi lenei i verses ia e tolu, po o fuaiupu ia e tolu, E i ai le talitonuga o le manaia o le manava o galuega i le afiafi nei, o lo o afifi mai ai totonu se feau, se faamalosi, se faamanatu mo oe lea e te maimoa mai i le afiafi nei ma le tagata lea e faasoaina atu. O lo o i ai se faamanatu mo tatou uma, le au kerisiano, le au faatuatua, o uso ma tuafafine i le Alii, le au paia ma le au pele le tino o Keriso, i afiafi lenei, i fuaiupu ia e tolu. A e vaavaai la ma e silasila lelei i ai i veses ia e tolu, o le tagata lea e valaau mai i, o ai le tagata lea e valaau i i? O ai le tagata lea e valaau mai i i? O Iesu. O upu ia, o upu ia o le valaau a Iesu. A tatou vaavaai la i ai, e le o valaau mai Iesu i se ekalesia. O le valaau a Iesu, it's an open calling. O le valaau a Iesu, o le valaau so o se tagata. E le o faapitoa se valaau a Iesu faapea mai lau ekalesia e, lou aiga e. Leai, e le o faapena le faiga o le valaau a Iesu i. Leaga o Iesu o le faaola o le lalolagi uma. O le uiga lea o le igoa o Iesu o le faaola o le lalolagi uma po o le faaola o ona tagata. O le igoa, o le uiga lena o le igoa o Iesu o le faaola. Lea la ua e faalogo i ai i le afiafi nei i le faiga o le valaau a Iesu. O le valaau Iesu so o se tagata. Fai mai, ia outou, outou, o, ia outou o mai ia te au. Outou uma, so o se toaiga tagata, tagata matua, tagata talavou, tagata laitiiti, o le toeaina, o le talavou, o le tinā, o le loomatua, o tamaiti, le le valaau ai ia Iesu i, o le valaau faalauaitele, o le valaau mo so o se tagata, o le valaau mo oe, o le valaau mo oe, o le valaau mo oe, o le valaau mo au, o le valaau mo tatou uma. E le faapea ua matuai pinpoint mai le valaau a Iesu i faapea Isaraelu e, ina outou omaia ia te au. Samoa e, ia outou mai ia te au. Koga, Mauli, o le valaau a Iesu, o le valaau faalauaitele. A o le a le tuaiga tagata le valaau a Iesu? A le manino lelei ia le valaau a Iesu. Ia outou o mai ia te au, outou uma, o e mafatia ma tigaina i avega o mai. Lea ua e faalogo i ai i le afiafi nei, lea ua valaau Iesu iā oe, afai o oe, o le fesili i le afiafi nei, o e lagonaina le valaau a Iesu i le afiafi nei? O lou te logā, o lea ou te lagonaina le valaau a Iesu e te au. Aisea? Leaga e tele ou mafatiaga, e tele mea o lea ou te tigaina ai, o le ala lea ua ou taliā ai le valaau a Iesu i le afiafi lenei, ma taimi uma, ma aso uma o lou foi ola. And what about you? Faafefea oe le te faalogologo mai i le afiafi lenei? Leaga e tofu lava tatou, o tatou o tagata ua, ua tigaina, o tatou o tagata o lea e mafatia. A lea ua faalogo i le afiafi nei, o le valaau, o le valaau alofa. Lea ua valaau mai Iesu, lea ua valaau mai le Faaola. Ia ai? Ia au le tagata o lea ou te mafatia. E tele mea lea ou te mafatia ai. E te le o iloa mea lea e mafatia ai le tagata lea e tautala atu. E te le iloa le mea lea e tigaina ai le loto ma le mafaufau o le tagata lea, lea e tautala atu i le afiafi nei. Ae amuia oe, e te le o mafatia, e te le o tigaina, a o lea ua e faalogo i ai i le afiafi nei, o le valaau, o le valaau alofa, o le valaau a le Alii Faaola o Iesu Keriso. Lea ua fai mai, outou uma, outou uma o e, e mafatia, outou uma o e tigaina i avega, ia outou o mai ia te au. O Iesu o le Faaola. O Iesu o le Faaola o le lalolagi uma. O ia lea na sau e tapena le togi ola lea ua valaau i. O le tamai mamoe a le Atua lea na te aveese agasala a le lalolagi e pei ona fai mai ai Ioane. Faapei mai oe, faapei mai au, faapei mai tatou uma i le afiafi lenei. O tatou o tagata agasala. Afai la e lea ua e faalogo ua valaau Iesu i le afiafi lenei, afai o lea ou te nofo ma se kaga agasala, na foi e te fealuai ma se ako agasala, e te fia sau ia Iesu lea ua valaau i le afiafi lenei. O le mea lena na e te mafatia ai, ou te le iloa le mea na e te mafatia ai. Ou te le o iloa le mea na e te tigaina ai. A lea ua e faalogo i le afiafi nei, lea ua sau le valaau o le valaau alofa, o le valaau o le faaola. E te fia sau e talia le valaau i le afiafi nei. E te fia talia le valaau a le Alii o le ola i le afiafi nei, lea ua e faalogo i ai. Ka mai outou o mai uma lava. It's an open calling. So o se toaiga tagata, so o se toaiga lagu, so o se toaiga gagana, lea ua valaau Iesu i le afiafi nei. Faafefea oe le te faalogologo mai i le afiafi nei? Faafetai pe afai e leai ni ou mafatiaga. Faafetai pe afai e te le o tigaina. A o lea ua e faalogo i le afiafi nei, lea ua valaau Iesu, outou uma lava, outou uma o e tigaina ma mafatia i avena, i avega, omai, ia outou omai ia te au. Aua e te sau i le lotu, ia e sau i le valaau a Iesu. Leaga e isi tagata e ala ona o i lotu ona o le, o le mafaufau i igoa o lotu, a, o le AOG lea, a, o le Aso Fitu lea, o le Metotisi lea se i tulou, o le La Mosa lea, e faapena mindset o isi tagata e ala ona o i ai, ona o igoa o Ekalesia se i tulou. Ae te le malolo. E le mafai ona aveese e le igoa o le AOG se mafatiaga o ia te oe. E le mafai ona aveese e le AOG po o se igoa o se ekalesia ia i avega ma mafatiaga na ia te oe. Pau lava le igoa e mafai ona aveese ai mafatiaga na ia oe ma au ma i tatou uma, o le igoa o Iesu Keriso. Lea ua e faalogo i ai i le afiafi nei, lea ua valaau. Ou te le o iloa le mea o e mafatia ai, ou te le iloa le mea, le nofoaga, le mea, ngai kikiga ai ngai, e te le o iloa foi e oe po o fea le mea lea ou te mafatia ai, po o fea le mea lea ou te tigaina ai. Na o le Atua na te silafia au, na te silafia oe, na te silafia i tatou uma lava, ma nofoaga, ma lea mea, ma lea mea, ma lea mea, ma lea mea, ma lea nofoaga, ma lea aai, ma lea nuu, le tatou te mafatia ai ma tigaina ai a o tatou i ai i le tino lenei. Lea la ua e faalogo ai, outou uma, vaai lelei o le valaau, a, outou uma, o le tagata la ia, o le a ia le taliā le valaau i le afiafi lenei, o le a le malolo ona o ia lava, o lana ia faitalia, o lana ia filifiliga, o le a le sau ai le valaau a Iesu. Aua te sau se lotu, se i tulou, aua e te sau ona le igoa o se lotu. Leai, sau, leaga e le o le lotu na valaau atu ia oe, o Iesu lea e valaau i i. E le o valaau se lotu po o se ekalesia i i, o le valaau lea o le valaau a Iesu, mo e mafatia ma tigaina i avega. O a avega na e ke, e ke amo, kikilo lelei i le, i le tala, e faaleagaga le tala. E le o tautala le tala i ni avega fafie, ni avega popo. O le a le avega le ma le upu le tautala i Iesu i, e faaleagaga le upu a le Atua. Faafefea ona tatou faamaonia? E tatou te faamaonia i le mea lea lea la faailoa mai e Iesu. A, le laga amo. E māmā, e avegofie le amo o Iesu. A, fai mai, o au e malōlō ai outou. O le a le malōlō lea le afifi mai tonu i fuaiupu i? O le malōlō faaleagaga. Ua matuai mafatia, ua matuai pologa lou agaga i le mea na e faapologa ai lou agaga i aso uma o lou soifua ma sou foi ola. A o le valaau Iesu i le afiafi nei, e te sau ia ia, se i faailoa atu la ia oe le mea lea. Se i faailoa atu ia te oe le malologa, o le mea e maua ai le malologa o lou agaga. E le o le malologa i le tino le mea lea e tautala ai i i, o le malologa faaleagaga. Fai mai ia, se i toe, ou toe faitaua atu lava ia, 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 ia le fuaiupu lea, a, 28. Fai mai, ia outou, fai mai, ia outou omai ia te au, outou uma o e tigaina ma mafatia i avega. O a avega ia, e le o ni amoga popo, e le o ni amoga kaamu, ni amoga kalo, po o ni amoga fafie. O avega faaleagaga. Lea ua valaau ai Iesu, e te sau, e te sau ma au avega na. Sau e aumai ia te ia, faalogo foi laia. O au foi e malōlō ai outou. O ai e ke malōlō ai? E ke malōlō la ia Iesu. Afai la ua e talia le valaau a Iesu i le afiafi nei, tatou uma o ai ua faalogo i le valaau a Iesu i le afiafi nei, sau la ia Iesu. Se i ka'u atu e Iesu le auala ma le faiga e malōlō ai lou agaga, malōlō ai lou agaga, malōlō ai o tatou agaga. Tilotilo foi la i le tala, i fuaiupu a. Agamalu ma le loto mauala, malōlō mo mai, malo, o lea i lalo i le faaiuga o le vesi 29, fai mai, fai mai, ona maua lea e outou o le malōloga mo o outou agaga. E le o tautala i le tino, o lea e tautala i o tatou agaga. O le a le mea lea e mafatia? O le a le mea lea e pologa o tatou agaga? Ua matuai faapologa e le tele o mea i o tatou agaga. Lea la ua valaau Iesu, sau! O au e malōlō ai lou agaga, o au e malōlō ai o outou agaga, o mai, e, o mai ia te au. Se i ou faailoa atu ia te oe, se i ou ka'u atu ia te oe, se i ou faasino atu ia te oe, le mea e te faia, ona maua lea o le malōlōga o lou agaga ma lou agaga ma o tatou agaga i le afiafi lenei. Faalogo la i ai. Faalogo la i ai se i, se i ka'u mai e, e Iesu le mea e te faia mo tatou faia, ina ia malōlō tatou agaga. Faalogo foi la o i ai. Ia o, lea la, ia outou amoina la'u amo. O le mea muamua lea. Afai ua mamafa, afai ua e tigaina, afai ua e pologa i lau amo na e ave, aumai la lea ua valaau Iesu, sau. Omai ia te au. Aumai outou amo ia te au, ae avatu lau amo ia outou. Fesuiai a tatou amo ma le tagata lea e valaau i o ai, o Iesu o le Faaola. Aumai lau amo mamafa ia Iesu, ae avatu le amo o Iesu ia te oe e te amoa. Faalogo la i ai i le amo o Iesu. Leaga lea fai mai Iesu fai mai o lana amo e a? E mama toe ave gofie. A o le amo lea e pologa ai tatou, o le matuai mamafa o le amo lea tatou te amoa. Aisea? Ona o le tele o le tuigagau o le tino, ona o le tele o le agasala, ona o le tele o le faalialia vale o le olaga nei, ona o le tele o tuinanau o mata a nofo mai i le Facebook, ao ma le po tilotilo i ai maka i le Facebook, e le malolo. E le moe, ua uma ona faatuumatamaga e le Atua o le ao e te galue ai, a o le po e te malolo ai. A o le a lau mea lea e fai? E te pupula i le ao, e toe pupula i le po, leai sau malolo, lea la e te amoina la le avega mamafa lea. A, talofa i ou fofoga, talofa i o tatou mata. Ne amo le pologa lea, lea la ua valaau Iesu. O mai, o mai ae, ia te au, o au oe, ou te avatua le malologa. Malologa o a? Le malologa o outou agaga. Ua matuai le malolo le agaga. I taimi uma le ao atoa ma le po, ua lou pupula i le Facebook, o lou pupula i le TikTok, o lou pupula i le tele ma le anoanoai o mea leaga la i totonu, lelei pe afai e te pupula i ai a o mea lelei. Ae leaga pe afai e te pupula i ai i le ao ma le po, ae sese le pito la e tilotilo i ai. Lea la ua e faalogo i le afiafi lenei. A, fai mai a, ia outou amoina la'u amo. Toe faalogo le fuaiupu muamua, a, ia outou omai ia te au, o outou uma, excuse me, O e tigaina ma mafatia i avega o au foi e malōlō ai outou. O le taimi lea la e te talia ai le valaau lea a Iesu, lea ua valaau e sau ia Iesu, faalogo la. Faalogo se i tau atu e Iesu le mea e te faia. Fai mai ia, ia outou amoina lau amo. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaaoao ia te au. Auā o au le agamalū ma le loto maualalo, ona maua lea e outou o le malōloga mo outou agaga. E le o le tino, o le agaga lea e matuai tigaina ma mafatia i avega. Ua le moe le agaga, le malōlō le agaga. I le a? I le tilotilo o ou fofoga ma ou maka i mea leaga. Tele o mea e le i totonu o le, o le Facebook, totonu o le, o le telefoni lea ua i ai uma lava mea uma. O le telefoni e le o se mea na ia, o mea uma ia o foafoaga a le Atua, leaga o le mea lea lea na perofeta mai ai le perofeta o Tanielu, na te maua i le Tanielu e 12. Ne ua i ai le augatupulaga nei ua tatou i ai. A lea la ua e faalogo i fai mai, fai mai, ia outou amoina lau amo, tatou uma, e tatau ona tatou amoa lea, le amo a Iesu Keriso. Faalogo la i ai. Fai mai, ma ia outou faaoao ia te au, auā o au le agamalū ma le loto maualalo. O le amo le manao Iesu e te amoa, a, ia e faata'itā'i la ia Iesu na amo. A, so o se amo lava e lua ona pito. A, so o se, so o se yoke, o le yoke o le amo o le mea foi lea le, le malamalama ai tatou Samoa. A, o le amo ai ia, ia tau'ato'ato. A, e lua la itu o le amo, so o se amo lava e lua ona itu. A, e faapena foi la le amo lea e tautala ai Iesu i i. A, fai mai ia, ia outou amoina lau amo. Take my yoke. A, o le a le isi mea le manao ai Iesu? Ia outou faaaoao mai ia te au. Imitate me. A, take my yoke and imitate me. Kākou te faataʻitaʻi iā Iesu. Kākou te lē faataʻitaʻi i se isi tagata. Kākou te lē faataʻitaʻi i ni mea a se lotu alaga e leai ni mea a se lotu. A. Tatou tilotilo la i le amo o Iesu. Lea ua aumai e Iesu lana amo iā tatou, ma aumai le ma fai mai ia tatou faataʻitaʻi atu iā ia. Tatou tilotilo la i e lua, e lua, e lua. E, pei ona fai atu so o se amo lava e lua itu. Ae tilotilo i le amo o Iesu. O a upu e lua le fai mai Iesu i? O ia e a? O ia le agamalu ma le loto maualalo. O mea la ia lea i le amo a Iesu, o le isi pito o le agamalu, a o le isi pito o le loto maualalo. Take my yoke and imitate me. I am humble and lowly in heart. Ua e vaai le manaia? Ua e vaai, le amo lea. Lea ua matuai faamatala mai e Iesu lana amo. A, i outou amoina lau amo. Uso matua fafine, le au kerisiano, le au faatuatua, le tino Keriso, le au paia ma le au pele i le afiafi nei. Sau e, sau e amo le amo o Iesu. Sau e amo le amo o Iesu ma faataʻitaʻi ia Iesu, ea, e agamalu ma le loto maualalo. Ae a le amo gae sa e amoa muamua? Gae te iloa le amo ga gae amoa. O le a? O le tuinanau, o le agasala. A. O le amio leaga, o le solitulafono, o le gaoi, o le mulilua, o le ifo i kupua. Le amo lena e le fia manao Iesu, aumai, ia outou omai ia te au, leaga aisea? Leaga na tou te mafatia ma pologa i le amo na. Ae tou omai ia Iesu e ave le amo a Iesu. Ma faataʻitaʻi i le amo a Iesu, ea, e agamalu toe loto maualalo. Ia agai ia oe le tali. Nga e te iloa le amo o agai ia oe. Afai e le o ia te oe le amo lea ua fai mai Iesu e te sau e ave i le afiafi lenei, o lona uiga, e le o le afiafi lenei e te sau e talia le valaau a Iesu ma ave le amo a Iesu. Lea ua e faalogo i ai. A, faataʻitaʻi iā Iesu. A tatou le faataʻitaʻi iā Iesu, tatou te tumau ai lea i le mafatia i pologa maavega ma mea faigata o le soifuaga lenei. Pe afai e tatou te le talia muamua le valaau a Iesu i le afiafi lenei, ia outou omai ia te au. O au e malolo ai outou. E le o se valaau a se lotu, kou te le malolo i se lotu, kou te le malolo i se tagata, i se pelofeta, kou te le malolo i se tupu, o se aposetolo, seia vagana le tagata ua ave i ai e le Atua le mea lea ta'u o le loto maualalo ma le aga malū. Le tagata ua salamo, le tagata ua ia talia le valaau, talia Iesu e avea ma alii ma faaola i lona soifua ma lona ola, o le tagata na e ave i Iesu le amo lea. Amuia oe, amuia le tagata o ia te ia le amo lea. O maimoa mai i le afiafi nei ma faalogologo mai i le afiafi nei, le toe faamanatu, afai e ngai ke amoa le amo o Iesu, ma e faataitai ia Iesu, a le mea lea aumai sau popo e viia ai le Atua nei, nei afiafi. A, viia le Atua, viia le Atua, gaua ea, gaua e aveinga le amo o Iesu Keriso. Gaua e faataitai ia Iesu, gaua e loko maualalo, a o oe o se tagata loko faamaualuga, A, gaua e loto maualalo a o oe o se tagata ese lou loko leaga, ese ma lou loko eleelea. Ae ina ua e talia mo tatou talia le valaau lea, pei o le valaau lea ua toe faamanatu mai le afiafi nei, le au kerisiano ma le au faatuatua, afai o lea tatou te amoina le amo lea, ma faataitai ia Iesu Keriso, e agamalu koe loko maualalo, viia le Atua, aumai sau popo e viia ai le Atua i le afiafi lenei. Ae afai e te le i talia, o ga e te pologa ai le amo, o ga e te amoa, sau la i le afiafi lenei. Aua e te sau fua ia te au, aua e te sau fua i le lotu, a ia e sau e te talia le valaau a Iesu i le afiafi lenei. O Iesu le valaau, e le o se lotu, e le o se upu a se tagata, e le o se upu a se failauga, E le o se upu a se faifeau se i tulou, e le o se upu a se perofeta, o Iesu le Faaola o le lalolagi uma, lea ua valaau i le afiafi nei mo oe ma a'u ma i tatou uma. Ea, e toe faamanatu mai le amo lea a Iesu, po o i ai lava mea ia e lua i lau amo. O i ai mea ia e lua i lau amo, lea ua e faalogo i ai, o le agamalu ma le loto maualalo. Va, koe vaavaai lelei lau amo, po o i ai mea ia e lua, po o atoa le agamalu ma le loto maualalo. Pe na o le agamalu le isi pito, a la ua toe oso ae le loko faamaualuga ma le loto leaga i le isi pito. Ua le paleni foi la lau amo. Pei ona ou fai atu o le amo e lua ona itu. A lea matuai manino lelei le amo o Iesu. Fai mai ai Iesu, oh, I am humble and lowly in heart. O le tagata loto maualalo Iesu. O le tagata agamalu Iesu. O le foliga ia o le amo a Iesu. Lea ua e faalogo i ai, ua tatou faalogologo uma i ai, ua loa foi ona e faalogologo ai i nisi auauna a le Atua sa latou folafolaina lenei lava mau e tasi. A o le afiafi lenei, lea ua toe faamanatu atu ia te oe le kerisiano, le tagata faatuatua, le tino Keriso, le Ekalesia Keriso Iesu, le au paia ma le au pele, uso ma tuafafine i le Alii, lea ua toe faamanatu mai le valaau lea a Iesu. O e i ai pea ma le amo lea Iesu. A, o e faaaoaoa pea ona amo le amo a Iesu i aso uma o lou soifua ma sou foi ola. Lea la ua e faalogo i ai. A, i outou oo mai uma ia te au, e o au. Aua kou te omai ia te au. O lea foi e tau amo atu foi a lau au amo. E le o au le valaau, o Iesu. E le o se lotu le valaau, o Iesu. A o le aufaigaluega a le Atua, o i latou ia, lea ua faaleoa atua upu ia Iesu, e pei o le afiafi lenei. Lea ua e faalogo i ai, o upu ia le valaau a Iesu, lea ua faaaoga e, e Iesu lou gutu ma lou leo, tulou le afiafi lenei, e toe faamanatu atu ai, o ai e fia faalogo, viia le Atua. O ai na te fia talia, viia le Atua. O ai le tagata na te le fia talia, pule oe. Pe ke fia talia le valaau a Iesu, pe leai. Aumai sau pakipaki e viia ai le Atua nei afiafi. Ia, le vaega mulimuli lea fai mai. Auā e ave gofie, ia lea ua uma ona maua lea e outou o le malologa mo outou agaga. Ah, e faaleagaga le upu a le Atua. Ah, o le agaga lea, lea e fia malolo. Ah, o le agaga lea, o le agaga lea e mafatia. Ah, o le agaga lea e tigaina. Mai le verse 28. Ah, e tigaina le agaga, mafatia. Ah, o le agaga lea e fia maua se malologa. Ah. Ia, viia le Atua. Ia, o le vaega mulimuli, fai mai, auā e ave gofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. Ia lea ua e faalogo i ai, le valaau alofa a lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso, lea ua e faalogo i ai i le afiafi lenei. Fai mai a Iesu, e māmā, koe ave gofie, lana amo. Ah, e māmā. Māgaia o le tagata na te talia muamua le valaau lea. Ah, sau la ia e aumai lau avega mamafa na, ma lau avega na e te tigaina ai ma e mafatia, na e tigaina ai lou agaga. Ah, sau e aumai ia Iesu, ae fai le mea le finagalo i ai Iesu, ave lau amo. Ave lau amo ma e faataitai mai ia te au. Imitate me. Faaoao mai ia te au. Aua e ke faaoao i se isi tagata, aua ke faaoao i le isi tagata lotu, aua ke faaoao i le isi talavou, aua ke faaoao i le isi tamā, aua ke faaoao i le amio a le isi tinā. Leai. O ai tatou te faaoao i ai? Faaoao ia Iesu, leaga o Iesu le valaau i. E le o se tagata le valaau i o Iesu. Le fai mai sau, ia e amoina lau amo. Muamua, amo lau amo, malo amo lau amo. Lua, ia e faaaoao mai ia te au. E vaai e. A. Talia, amo le amo a Iesu, faaoao le amio a Iesu. Faapei mai le amio a Iesu, o le loto maualalo ma le aga malū, ae o le loto leaga ma le aga malō ma le aga masesei. A, o le mea lena e laina e tigaina ma e mafatia i le amo na e te amoa. Mea na e laina le maua se malologa o lou agaga. Ona o le a? O lau amio ina matua faamaualuga lau amio, e te le loto maualalo, a, e faamaualuga lou loto, a, e te le aga malū, a, e te aga, aga leaga. Faapei mai aga le tagata, aga leaga, a, aga masesei, aga piopio, aga pepelo, a, aga gaoi, o le a le toaiga aga, a. A o le finagalo o le Atua, o lou agaga lea e fia faamalolo i le afiafi nei. Sau la e ave le amo lea. Sau e talia le valaau, leaga o le valaau o le valaau Iesu Mosesi. Afai foi o lea e te maimoa mai le afiafi lenei e te le o alu se lotu ma e toa e faalogo le i se faasoa faapea, a, atonu o oe le valaau a Iesu i le afiafi nei, leaga le faalauaitele le valaau a Iesu. So o se tagata, tagata amio lelei, tagata amio lelei, tagata agasala, tagata gaoi, tagata mulilua, tagata ifo i tupua, tagata pepelo, tagata molimau pepelo, ka au gaoi, o ai uma a. Latou e amio faasokoma. Le valaau Iesu i le afiafi nei. So o se tuaiga tagata o la e mafatia i mea faapena, o la e tigaina o latou olaga ma o latou agaga i mea faapena, ua matuai faapologa e Satani agaga o tatou uso i mea faapena. A lea ua e faalogo i le afiafi lenei, lea ua valaau Iesu, sau! Sau! Sau ia te au! O au e malolo ai oe. A lea ua e te faalogo i le afiafi nei, o le valaau faalauaitele. E se a le mea ua ala ai ona valaau faalauaitele Iesu i leaga ua agasala tagata uma. Leai ma se tagata amiotonu i lalo o le la lenei. Ua agasala tagata uma. Ua le oo ai le viiga mai le Atua, lea la ua faalauaitele. Fai mai a Iesu, ou te le i sau e valaau i e amiotonu, a o e agasala ina ia latou salamo. Lea la le valaau lea. Faafetai pe afai na afio mai Iesu i le tino, o i ai se tagata amiotonu. A o le fai mai perofeta, le fai mai ia Salamo, e leai se amiotonu i lalo o le la. A le fai mai Iesu, ou te le i sau ou te valaau i e amiotonu, a o e agasala e i oe, e ia oe, e i tatou uma. Le na sau e valaau i e agasala, ina ia latou salamo. E i la le valaau i le afiafi nei, lea ua e faalogo i ai. Sau. Tatou uma e mafatia ma tigaina o tatou agaga, ona o le tele o mea le faapologaina i tatou i aso uma o lo tatou ola. E le moe Satani, e le malolo, e fealualu ai solo Satani, e vaavaai i masae, vaavaai o mea e vaai atu ia Satani o le itu e te vaivai ai ona ulu o koe lola ia o Satani i le itu vaivai na. Ea, e oso fai ai oe. A, a lea ua e faalogo ai i le afiafi lenei. Lea ua valaau Iesu. It's an open calling for all of us, tatou uma. A, afai foi ua tau faaletonu le amo, po ua toe tasi le mea na i le pito o lau amo i le afiafi nei, a le mea lea toe sau e, e talia le valaau a Iesu. Sau e toe tuu le loto maualalo, ua leai se loto maualalo i le isi pito o lau amo. Na o le agamalu, pe na o le loto maualalo le, le isi pito o lau amo a ua leai se agamalu. A, na o le, la ua tautau ai le agamalo. A, viia le Atua i lenei afiafi. Ia o le tatou faamalosi lea mo le tatou aiga i le afiafi lenei, mo tatou uma. O se toe faamanatu mo tatou uma, le au kerisiano, o le au paia, o le au pele, le au faatuatua uma i le afiafi lenei. Tau ina ia agalelei atu le agaga o le Atua, ia faaatoa atu lana upu i le afiafi lenei. E i ai se mea ua le mafai ona oo i ai le iloa o le tagata, agalelei atu le Agaga Paia o le Atua ia faaatoa atu lana upu ia i outou agaga ia i le, i le afiafi nei. A o le taimi nei, o le a ta faagata mai ai i le tatou faamalosi, tatou faaiu se tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, matou te faafetaia lau afio i lenei itula o le afiafi. Faafetai mo lau upu, Ia o se faamanatu mo i matou uma, le tino o Keriso, o uso matua fafine i le Alii, le au faatuatua uma, le au paia ma le au pele lo matou Atua. Ua ou tatalo Agaga Paia, seia e faaatoa lenei feau ma lenei savali ma lenei mataupu i loto o agaga ma mafaufau o lou nuu ma lau Ekalesia i le afiafi lenei Tama. Na matou tatalo ina ia laveaina se agaga mo lou Malo, ae o le sili o ia mea uma, ina ia faamalosia le tino o Keriso, ina ia tasi le tino o Keriso. Se upu se tala ua ou tautala i ai Tama i le afiafi lenei, ua le tusa ma lau faafogafoga, ia e faamagalo mai lava o au o lau auauna. A ia matua iu atu mea uma i lau afio i le afiafi lenei, le viiga o le faamanu ma le faanaitaga. Ia i lou suafa paia, i lou suafa mamalu, i lou suafa silisili ese, o lou suafa lea e maualuga, o lou suafa lea e lautele, o lou suafa lea e loloto, le suafa lea o lo o tumu i le alofa ma le alofa mutimutivale, le suafa lea o lo matou Alii o Iesu Keriso, lea ua toe valaau mai mo i matou i le afiafi lenei. Ua ala atu ai la matou tatalo ia i le afiafi lenei. Le suafa pele o lo matou Alii o Iesu Keriso. Amene ma amene ma amene. Ia, mai ia te au nei Leatinuu Malofoumafulu, ia ou te faatofa atu Samoa, ia i lau faasausauga, ia i lenei itula o le afiafi, tofa soifua Samoa.